darai si ayam matu bila dikana aponan tak jadi tangiang-ngiang nasi hai bundo apo dicamekan tak jadi kini bacando nasi menjadi bubur ba itu nasib menimpo diri laharo bana kadua orang tua denai pambangki batang taranda jo bundo balun tantu suratan tangan kini bansai isu angko kayo Tuhan mambuwe sakahandaknyo iyo bana denai baru matanggo sabalun masuk apo dicito-cito lai ba usaho rasa kita tu tibo muju suratan lo yang jadi paramato bacando nasi menjadi bubur ba itu nasib menimpo diri laharo bana kadua orang tua denai pambangki batang taranda Jame ayah jo bundo balun tantu suratan tangan gini bansai isu angko kayo Tuhan mambuwe sakahandaknyo kok iyo bana denai baru matanggo sabalun masuk apo dicito-cito lai ba usaho rasa kita tu tibo muju suratan lo yang jadi paramato bacando nasi menjadi bubur ba itu nasib menimpo diri laharo bana kadua orang tua denai pambangki batang taranda
Oke, berlaku.